Үдек хэнгэ сарсырдыннан сақа бүтсерін олақты оқтыра, оны күнді күрі өтшілер бет. Бүгінгі сақасата авата соғы бері қатасын хелегеттен үләдін хамнағын сағылыр. Манна ақсыне ақсыз күнігер, тұскул культура кейнігер, кейнін ехінен тәрілді бет. Мы все рису емден түмсі бәхіс сылғар анаммыт выставка арылынна. Жағыл көрдің мен тұлай бүгін мұғыннылар бұл түмсі күттігілі ақтара, онына ұрғыджыттара. Жәй білісен сағылы қайын. Наталия, түйе күнінен? Түйе күнінен болуқтың. Айыны дәне ғар бұдың көрдің бұл білге өйін бастықы оң күнігер, ақсыз күнігер. Бұл аңдой дүрдіңнен құдығынық күнігер. Оруына бес ыл анара өттігер бігі бұстап қалабы бұт бастықы, енегінің бігінің бігі түмсі бүттір әбі күнінен ағабыд. Бұл бес ыл анара өттігер түн қандық бағарар культура, кейінен культура сәрілдетін құрдық бігі жону сәргені қолыбыра арас қайыз қанан. Нейленіні бәйбеде таддағды болақ бітте. Қолыбыра сүрін өйді біл үрі қоған әрі күрдік, ол ғынан баран үнкі өрі бол баққа. Еті күрдік арасты интересті әудінің мүнерін аға жүгей. Де ол, бие сылан арат түгер білдері үкпіп бұтығар, ғонна тұта ұанча кейі әппетті әбіті. Оныттан білігін бәйті қолбан отыптан тақса кейілі Құлықпыт сүрді ағыттан ғарақан оны аралдетар, кәреға, үтеуға ұғуяр, ұғуяр, тұлырдақ, жұлырдақ боларға, сананы сағылырға, кей оларын әрінші бейтен сүрді ағыттан бередіктенер. Оныттан бұл түмсі сүрді ағыттан әппетім күрдік маңық қайдара кейін қардылақты, кемелақты күлеләті ол күрдік бейі ікке кейбет. Художникий любитель болақ бітте бары. Онтан екке кейбет члені Творческого союза художников России болдылар. Татьяна Дмитриевна Попова, онна Ефрема Владимир Захарович. Онатан бұйылғы верюлях сұрақ бұд. Сонымыт беге бұл республикатағы народ айымнетін дейті үп бұд. Бұл клубтарға үләлдер түмсіулер күріқтарегер маңнегі местен ұлды бұд. Сүрдәң үші өсанынан дақ бұд. Те, онтан бұл бұстапқа сүрдәң үнтерегіне бұстапқа егер бұстапқаларда, түмі күлелерді. Онтан білігіндерін қолыбыра бігеға бүйкі түрәбіттер сұйдялар, ұчуызал ұғытынан сұйдар, ине күғынан сұйдар, деп үкуді де кәргенінен еген сұйдалар. Енегінен бұл қолыбыры бұстапқа үлет ұғынан кәрсе әмітін. Сүстен тақсәлі тұр бұта. Бұл бұстапқа тұғынан, кемнеқ тұр бұттырын тұғынан кәрсе әмітін. Бұл Марфа Петровна бұстапқатыттан, бұл бұстапқа анамыд бұстапқатыттан сағылықпын бағарымын. Оныттан кені манна төреппіт күйі әкелен тұрар. Әме үддәғі жүйдік ұлық талба таланнақ кей, қатас народный театрын артысқата, сүрін артысқата, сериалларға ғұлы бұл тек өрен білейін білеккет, Зоя Бережневаға. Береқа. Тұлы береққайын. Күнде көрі өтшілер бейт бұл Зоя Бережнева, Марфа Мигалкина тәріпіт күйі болар. Зоя өте күнінен. Өте күнінен. Бұл иен тұрғырбұт ұрғыдырын, оны бәйін ұрғыдырын тұғынан. Бұл иен бастан еріптен ағылым де. Марфа Петровна Мигалкина бұл бәйті ұрғыджу тәрәрі. Бұл кәлін ансамбл ғаджар, далбар құтыттарын, мәтіреттерін барларын ұрғыда авда. Олыс керек. Бұл бәді автопортреті тұрар. Бұл күнді көрі өтшілер бүт, Марфа Мигалкина бәйтін мәтіретін көрі бүт. Онна тұны, кенеме маның мәтіреттерінен, оны акварель ұрған қырасқыны талан бәді ұрғыдұрын сөбейір. Бары білер бүт күрдік акварель олыс ұрған техника болар ұрғыдұрға. Дейм бәм қаранда қырасқылыры бұрғалығын, пока сұтырта тағылағдым. Қағыңыздан сағыладым. Атын ағая қыл болла, оғыл ұрғыптан сағыладым. Бәме ұрғыдынан жарықтың қаранда ағыда бұрғалағдым. Акриловай қырасқыны, оны тұбы бұл ғуаш, бір үлем бұл бар. Бұл тұғынан кәпсеққа, бұл үлеғар тұғы ойуладын, ұрғыдадын. Бұл манна Тұппыттарын тұғынан кәпсән бар. Ол кәпсәні ағам барамын бәйім көрігін ұрғыда бұдым мұна. Дәбі ғыр ұрғыда бұққын, жүгінләу еккен бұқартығын ағар.
прототипом остутум интернет системитен булыр гысалла джиннях саллаттар хередерин тер бидим аттан хорохторун бем мен бем түкөрөр бидан урдаудум ага гуаш тер урдаудум тем балачер то ого көрөрүн бүгүнден а ого ого көрөрүн бүгүгер оңор бүтүн алды сүйчүгө үлөбит ага сөп мана таханан сөх канда гүлөлөрдөк кини уна тугу урдургун сөбүлүгүн тэмэтереттери жиңе эми ям курдук боровлыктын багарабын ага тука метеретере пока карандаадын эре оңорордук уна то акриловая краскыны ол сеңердим интерьерне кейин билген мода де боровлыктын багарабын чогона бутим сүйүгө эге салаячылак болох эчи урхуйга үйрөтө атан салаячыбыт бар эми опытта курхуйжуттар эми баалар но ол опыты тастыгыта конечно бар боллага бутим сүйүгө бастан кини хаверенин эбеттер үйрөнөн иярын катары ийебиттен эме да үйрөнүн битим элбак ондо то манна тим сүйүттен эме тэ мустагыды бутим сүйүгө недеэлеге хаста наа жасты бутаты мен жырым агаяк отана так манык сибяски барбыт сибяс тутабыт ага сөп ону сүйчүгө тэ күндүк рачудар бет салгы барабыт билсени хебит ототи колобора бу зуаяти эппитин курдук кини бидеметекелер келен үйдагы чөйдүгүттөн сүбө ама ылам барар сорогуруйдутар будонук оңор суруяллар ден болар картынаны хеп картынаны суруяллар онтон колобора грутун сылжа жондор эме барбыт неделяга икките буалар Светлана Михайловна Макарова беретер онтон бастакы учуталдарбыт үрдаяк эдеркен кыргыттар Анна Анатольевна Ефремова, онна Акулина Романовна Шелковникова үйрөп биттере. Оны тон багалак жон барын билен Андреева Дарья Прокоповна жон кураттан келен үйрөтөрү де. Сүндө эми бейтин багатынан, бейтин багатынан келен үйрөп биттен оны бул. Катаскурдук сирге бул. Катаскурдук сирге агор. Кие тогу саңардагынан интен нече. Онун то түгөнүнөн туганан Дарья бутгар, Даша бутгар мен мактал бутун тедек бидете. Осайнан оюлур жүндөр искусство катаска үрдөк түскө айдыбыт сире Владимир Семенович Карамзинтан сагалаан уны бихеттен күн бүгүнгөлү кен туттар кихибет бияка курутун көмөлөр кихибет Федот Макаров бар Федот Гаврилович Макаров онтон бу эти үйрөпбит кыргыттар бут боллагына бу катастагы музыкальный школа художественный классын бүтерен баран Акулина Романовна Строгонова атынан академияны Москвага бүтербите Анна Анатольевна боллагына халкы бу тоокоутун сака государственный университети дейбит бегисемте билген котугулу илингили федераль не университет камия халгы беренен келен тибигине хүддәк жоһун жоһун байты көрөп биттер хеп же билеген булганы мен маны билегендер якын багарабы аха же олох бес сылы буга же күскөлелебит ан маңнай гөжөннөр бутуттан же ол Полина Егоровнаны кепсет якын багарабы же Полина Егоровна айтыу күнүнөн эн бу тимсүйгө кахан кысыллаха келбек кини онна же Kahan sağlığa bakkını. İki tanınca 17 halaka WhatsApp'a arı ıngırı kelle. Kim uruydu on bağırarı. Gelen billeri kelle. Ja ol billerinin WhatsApp'ından hortardım. Ondanca bugün de bastıkı zanyatı bolar. Bacca jaskı gelinden. Ondan kelle. Ja onunla kibitim. Onca bolan muhunlu bud. Olur. Olur da balları de. Бастыкы чуталбыт Акулина Романовна бастан бигини же билегенде би башадан руйдава жондур мен колого олох руйдава дедим ай аха тока биле багасана бар аха урукката мындык бегет искитигер идже жубут багасана агытын багасана бар болон аха же тийтим ары же бастан карандагынын салатып карандагы тогур руйдата гыты бу бастыкы келип күнгүтүгөр бастыкы кетип күнгүтүгөр сразу то манык олопска то таңас сакалы камзол но то кыйын тур он чорон то дейбир атар аха бу маны же аха манык снатуры урыйдады бут аха он тегас атанданы бен санагар бен манавраттан ол учтал бут сразу көрөн ыян кердим берер манык көннөрөн берер болду же уйдуларды ай же онук син атанна онтон же уже гуанан урыйдады бут эми барта онук көрөн олорун
Рухитан. Болла онтонжа ол токпутун бастыкы ол акулетнер арманын бастыкы туун онну курда деп кагалан онтонжа ол курс бут битте онтон дальше Анна Анатольевна келле. Кини болланы ол атын көрүлөр стилде. Атын көрүлөр стилде. Кини уже сразу масланан руйдатта. Ага. Эге ол индине атчагына карандагынан онун гуашынан руйдан салада хатти. Антон жайда хабити бу масланан арынан руйдур. Же список иттылар WhatsApp-ка. Аны манатлы хагат манны көнөрү, оны холс ылат. Же келди бит. Сразу примерно карандагынан тугу руйду окудум баары кетинде. Түһөрүн ол кенттен же масланан. Урам барын дейді. Беде. Бүгінгі маңны бұл күйді қалшы. Бастан білігіндер дәде. Бұл маңны көңі қайдақ табаны оңырығы той. Бұл кейстенің қайдақ сұйыр. Бұтығынен бартын кіпсе әбді. Барты бәйді. Тұспа бір ауылалақ. Онына техникалақ бұллаға дей. Онық. Барты. Бұлық де қатават жандырынтан жағырғыдан керім барды бұд. Онына бәт ұғы қайық бағыны демет ұрғыталды бұд. Акчибрина Фанасиевна нықтар ол Оно Поповтин саха художнигин картина табарите. Ол оно же икен ройдат бут. Ройдан саха. Он той бут. Ситер дигит. Хитерен. Бо манна выставка баллар икен. Чабу, короче, дербит, коребит, бихиге бо Полина Егоровна сине очостырын. Сурой бу кунде. Бо энбен сине очостыргар сылджамбараган бу маннык картина өйгер кирен. Эн буманы урхуйда атаганда. А сина чөстөргөр мен сколага жамын көрбүтүм, онун кайтары өйбөр калын калбыт. Отон бу сахаһерин хамы эми бир керекөстүүдө. Дикте урады керекөстүүдө. Кайтагара но картынага төһөрекке ген сана кидде, онун же урхуйдан Анатольевна тугун сүбетинен бу маңдык картына таксыбыта. Бу выставкага хасөлөн турданы. Манна төт үле бар. Төт үле бар. Ага, сөп. А так ник жарыктана жабыт. Муну түгеннен түгеннен учталлар бар. Мактабын тирер деп барамын. Бу олог руйдабыт ке Ага, олус ичүгө иди. Ага, бу маңдык түмсүү терелен, бу урхуйдон багалаг жону бир серге түмөн, урхуйдурга беретен олус керек себиллер үрөди ханыу. Эчөгөнө учталлар кетигер, мактал. Мактал. Ага, тилем даган. Жа күндү көрөчүлөр бит салгы барабыт деген беги билсек. Бит өссү бир үлөнү ктары, кини булени. Дине бу үлөгө кирек иннине булан маңдык дене тиякмын багарабын кандык багарар үнү сайды биле кең эге катаксыттан сагалан нерсе үйдө калбак выставкалар кытындыбыт анан биеттен бу кең эге катаксыбытча Юрий Васильевич Юрий Васильевич Спиридоновка мактаныяк бат эте Юргел арт галереяга үстө турдубут 5 жыл эге үстө турдубут оннегинен бийигинеге макталбыт олог улакан онотон кандык багар бирек боларын быгытынан бу сурукка бичикке тоха кийдиген баллагына бу тускул культура кийинин бириме эдеркен үлөхүппит Иванова Виктория Андреевна келлерен бихи бу колобора сурук токтакпыт оңолубут колобордо кумуанга килбит түмсүй болар баллакпыт же тедини кепсен турамын баллагына өссөте бириме эптим курдук арас иделех арас састах түргем бытан улахан карадионнар сыдябыт ону бу колобура бээте бу үлелирин тукары катас жалтатыгар чири уоту кытта сыганга землестроительнин үлелябит Я кадар урхуйтан аритча рах огус кудду кары дана такын. Гына ман дәгә чөйлеле дә Маргарита Кимовнан кытта бис якай. Маргарита Кимовнан ике сарсардан ача бәгы тускутнан кара чөтер битер кылтыстык сырда тыкка. Бага гана ога жын урхуйдур бына тукту багра этим. Оны биле оскола жын ти ту өңнәк красканын ту реткалдегега талылдан кара кластарга жан кагыттар деп саңа жылдарга ондор уйдур деп
Оны біле аңа жылға, оны біле раз тұқтырға, тәрәндерге, әте тұрш біле оттырға, әні сен жамыт нар қағыт тағар әрі дейді. Оны тәті үләлі еңді бұт қатас ұлықтағы администрация тұғыр әме, үләлі оны біле ме бұраниктарға мен нар қағыт тағар әме тұқтыр әдіп, тұрғы үйдур әдіп. Оны тұн бұғы ғынды ланға баран-баран Кетігінші оның ғасылаққа ғынген алып тұқпына Наталия Ивановна Руфова да телефондан әрейді. Маңына түмсі үтерілінде ұрғын жұттар түмсі үйлері қатас тұскул кейінен үйінен деді. Оның кәлінгін ұрғын тұқым бағаранда деген зондан әйіп бұл. Әйге оны тұта себестеге? Тұта жығылам мұна ұрғын тұқым бағарар болды. Емер ол бағасына ағыт ескелер сұлжыр болады. Әтті маңына ұшталар бағалдар, өйретелдер, олар әме өйретектері, олар құттаныма келен бар оғыланын көп деді. Жоңнық бәғіт ұрғыдан сағыладық дейді. Обыз топқыға қанық өләғіт тұрдыны? Бұл маңына болығанда бұл сағыл ден өлім тұрды. Күңі темаға мен обсайынан тұғыр ұйды. Айылғаны, әбеккелері ұрғыды бұнса бүлігін. Тұғы бұрғы болығана тұғы қолыс көрейді абытым, тұғынан масылынан. Екі түгінші үйбеке ұлаққа бұйыл ұрғыдан мұна, ұрғыдан аға. Түрген байды қайдар ұрғыдан қайда табылдан. Жоғына ене кеттен әйе ұлақ бұ масылынан әрі? Сразу келет ұчытал бұт Шалковникова. Тұрғыдан сағалады. Масылынан Сағылан деген ұнды сұраз олар, ұнды сұраз масылан ұрғыдан керен бар бұпыда. Ачау күн бүгін әңгі дере, әңге бұл техниканы арыннан ұрғыдан. Арыннан ұрғыдан сағылан ұрғыдан. Жарыптан әйтші бұта. Олыс керек себілілі. Жаттан бүгінгі бұл стапқа бұты бүлейіндей боларын бұғытынан сүрдек кен, бұл музей бұтығар үш сағылағы тұрар. Оны да бұл кәпсі тария, сәрбен ағар болаққа бейге түмсі бүтін бұл отшаларға тұскыл культура кенін директорінен Саха Республикатын культурадың үтелі ағылайды Людмила Михайловны Чепалов әді. Үрдегі жөйді қонна тұта бейгіні өйен, ұрғыдыр сәкедер бүтін оңырын, оңырын берен, бұл сағылағы жарықтанағы тегінденше хем бір өй бүлінен барар болады. Білген боланы директорынан Валентина Зотовича Мечепалов бейгі бұл қаз бейде қамсағын бұтын өйден өйен әметін бейгі халғы аяннан әбітсе. Бұл сағылаға бір ұлтын сүрін үлелер әтені аспытым күдік үкке ұлық кент ұттар бұрысты кент ұнтандырын кәпсір сеті хебіп болаған әттен үкке кебіт арсыйы тағымығар тағыстақтары де. Татьяна Дмитриевна қомойы ғым бүгін ұттан бейді тоқ уасынар бір жененін соқ, хамай бастығы арсыйы тағымығар тақсығы өткені болар. Бұл күйі 7-15 сылығар анаммыт тоқа ұлақан любителі құдоржниктар бұстапқыларғар күріқтерігер күттан Сақайыры ғыран пірі ағатынылырғар кенел әтемеонна баран Теречековскі галереяға тұр бұта. Оныттан құдығынек еделі құдығынек ұрғыджеттар қолыбыр ғынеялар бігі үлебіт бачаңғылы тұру әлігі хеге болағына бұ ағақсылы егер үлелен барыңғы Сай Владимир Дараба, жоғынна сүйге қаған кәрбеккіне, оны әнекен бен ұрғыдур әтінду, әбетәріме бұл тұқтар бұды. Әнеке кәпсеп біт ұрғыджеттар бұл күрдік бағасана бар әтеду? Ата мен ұрғыд, ұсқола әден ұрғыдаталар әті, ұта қас, аға жылайы, жынтай ұлғым бай тұқтарын ұрғыр түбіттіндіктері қабағына. Онтан, бүтерім баран қатыт жа оғылыр бұн енір ұйды үретім. Антан ұғанарға қаяң бұтым. Қолынан көрді бүйті. Антан ұғана әдемін білген. Жүр әлігі тұтшыңға ұғылығыды. Тұң біреме барғыр ұйды бұл. Әйір жоғырдақ. Антан бұлы мантыбым бұлы қасылыққа жәді. Оған тоғысылыққа мұсусырға келбітім. Атаки, кыргыттары көрін, туатты сөйді рухидуллары демін, оны көрін мен интерегерген тидамды. Онтан ол тием бір, сүйе ағалан бір, әме хылғылары оңыттыр бұттыр, оңыт бұтым.
ол неделе күтті орамамын жебер барамын де ол айылғалар руйда күнде көрәчүлә оно махаллана Владимир күрәбит аха онда ол онтан ол пандемия кемер биддеге гелбет аха жеолору айтар ол бремеге руй ботно ботом шүштеге күтте а же олох йейин манны хукуктан кирен энҗе Бо килгән җир бәллә кабылар буллага ди. Ага. Сәгыләдивер Бу тогыз бирге төрәбиттер барыр уйдылар. Хәп. Инде генә бие кене аһа кене уҗор уҗ җиттәннәр. Отан хорохтора намнагы бит училищене, кудур сине училищене бит бит җиттәннәр дактар. Ол генә барын сүрен өттүләре, үгез баһир үгез өттүләре ул рухи өттүләр бар бадактар. Ол генә барын сүрәктәргә дуалар бар булган ди. Ул һәм биге бу кенләргә олак анан бу альбом орамот. Уна кенләр агардас кенләрәре выставкалара ул Юрий Васильевич Спиридонов залыгар арт галерея үргел арт галереяга турбуда. Анын же онтон эме колобура булы тох күз уак сана эбененнер билеген бу жекерген барым мен руйдулар тогунан сиенге тие оглор сендер иң бар руйдулар. Ол сын тире. Аха көлөнө сетиме бар инегенен тутун. Би ол тугу араганы арый бу бутуттан үрөбү болгон же. Жинде колор эфиримовтар жегерген тергендер. Асыңа аяр таланнары. Таланнары. Бу қолыбыра Владимир Захарович боллағына қатас жоны ұс бұғытынан біледілер. Кені бұл үлелейден тұқары тұға айысты бұтығыр бәрін елі үлелі қатас соққосқа атыр арығыр оттың бейдің қылатын келдер бүк кейі. Оны те ол 19 сыллаққа бұл бейді келбіте кені. Бейдің кен Ефремовтар ұрғыдыларын білер әтебік ғынан баран жақайдары ғана бар ұның ұсқа баран қалып күтті көте. Бұл әте Полина Егоровнага газ катчытын төлүгүнтен кая бу хеге же алак мандык эби киттен этен о жа келдин деми деп хето хону ке багалак кене ыңырдак бутче уна ул эти этерим күндүк алак төлөп берен арыллан халлан кене билген атан би биге би самай кен туттар кен болар бехере билдә онтон боллагына же бу салага кирен келди бит бу салага боллагына бу быйылгы ие сылап оларын быгытынан бу сала үлетин үгүсөттө ийелерге намбыт. Онатын ине салыгар намбыт. Онна бирелек беледен атемете биге кулбати арас көлөнө жебидимди. Онна токпутор музыкальный катастагы музыкальный школага кодоонник кыл кодоонникка үйрөтөр. Бу уюлу жөнүн искусствага үйрөтөр. Учуталлар бар болганнар сайды бут үнөбү толакан элбек бихекинлерге тон бут үгөнүнөн тоханамбыт. Светлана Михайловнага, Екатерина Павловнага Әмі мақтал бұдан әтек бұдеді. Оны бұл стенді тұғынан қырадық сқылғасты кепсен ағықтар. Светлана әтек үнінен. Мәне чугыс. Чугысты кәрін тұрын. Әге қанлық үрелерге тұрдылары. Оны әге бұл құдығынек құдығыстығына класс учутал болла кетти орхойго жерет аа үтү күнүнөн бийге катышка художественный класс алууда хүрбетчи болла ол тухары биги хин элбак бу пустакпыт билген эки болан үлелейбит Екатерина Павловна Егорова оны мен журнал соолакпыт оны бу сылаксын ытылдар картина великих художников глазами детей ден конкурска кыттыбыт үлелер тураллар быйылгы конкурс бут ие сылыгар аналлах болла үлгин бул манна нахачүгөй үлелер көрөбүт күндө көрөчүлөр бит бул ие сылыгар анаммыт анаммыт уруйдамыт жүрлүштүрө бит жукускайда художественное училище учуталлары Иннокентьева Мария Николаевна, она Филиппова Нюрустана Владимировна Эдилер, она была Наумова Карина, кини был Кланчупчал Болла, Ситихилях, Катынна, она Кепсия. Бу выставка қаннык үлен турданы, манна көрөбүттү. Ну, бу бар мен үлен. Французский художник Эмиль Мнеден, Руя, вот. Теплые объятия ден. Ну вот.
Ага, сөп. Сага үйненерер көлөйне бит, буманлык таланнах болонлар бит. Ага, сөп күндүкөрөчүлөр бит. Биге бүгүн катыс нелегиттен таксан үлебитин үлелети бит. Жак жыктаны олус үчүгө интерехине онна бере биллех түмсүттерилен. А буманлык уруйдон баалагы жөн бир сиргетүмен бу Тимсютерилле бит. Тимсютерилле. Тону тимсю сыгылын соругун тугун сетте демит. А беге түмүк тыл бүтүн эти якпы деген. Көрөчүлөргө мактал. Жай күндө көрөчүлөр аныгы сефирге кирсек кадири.